Heddi ni wedi teithio i Tregaron yng Ngheredigion mwyn sgwrsio gyda Morfudd, sylfaenydd a pherchenog y caffi Halen a Pupur. Ers dechrau'r fenter, mae gweledigaeth Morfudd wedi bod yn glir. Creu rhywbeth sy'n fwy na chaffi yn unig, ond yn hytrach gofod cynnes sy'n dod â phobl ynghyd. Mae cefnogi cynnyrch lleol Cymreig a chyflenwyr lleol yn hanfodol bwysig i Morfudd ac mae'r busnes yn prysur ehangu. Mae Halen a Pupur bellach ar gael i drigolion y sir mewn amryw o leoliadau, o wasanaeth orlwyo symudol i fan fwyd ar bromenad Aberystwyth. Mae hyn yn dyst i barodrwydd Morfudd o datblygu'r busnes tra'n aros yn driw i'w gwreiddiau Cymreig a'i gwerthoedd cymdeithasol. Dwi'n edrych ymlaen at glywed sut effaith mae Halen a Pupur wedi cael ar y gymuned leol a deall mwy am yr hyn mae Morfudd yn ei wneud o ddydd i ddydd. Croeso i Momentwm, the making of a business. Wel, diolch Morfudd am gael ni ma heddi a ti wedi gwneud shift yn y caffi hefyd. A ti fynd â ni nôl reit i'r dechrau, sut ddechreuodd Halen a Pupur a pham nes ti benderfynu mynd amdani? Syniad nath dod yn mis Ionawr 2024 oedd Halen Pupur. Nes i byth dychmygu byddwn ni'n rhedeg caffi. Tas ti holi fi sawl blwyddyn yn ôl bellach, byddwn ni ddim yn dychmygu byddwn ni'n neud hyn nawr. Ond yn mis Ionawr y flwyddyn na, sylweddoli bod dim unman yn lleol ar gyfer mynd am paned yn ystod mis Ionawr oedd e i gychwyn gyda, achos oedd yn mis Ionawr mae gyda'r tueddiad yn Tregaron a gau am rhai wythnosau. A peth yw, mae dal doctor i gael ma, dal fferyllfa i gael ma, a mae pobl dal yn dod fewn i'r dre. Felly i'n meddwl, mae yna gap i gael fan ar gyfer wneud rhywbeth. A fel rhywun sy'n hoffi mynd am paned a just cwrdd lan y ffrindiau, ni jyst yn teimlo bod yna lle ar gyfer wneud rhywbeth. Yeah. So beth oedd yr ysgogiad na de? Ife moyn creu cyfle'n lleol, neu o ti wastad wedi eisiau agor caffi a rheoli busnes? Fi'n credu o'n i wastad wedi... o'n i wedi gweithio mewn Tregaron ta Beth am 10 mlynedd cyn hynny, a o'n i'n hoffi gweithio gyda bobl, o'n i'n gwybod bod na le gael yn lleol ar gyfer e, ond hefyd creu hwb cymunedol. Fi'n credu oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn annog fi yn fwy na dim mwyn gallu cael rhywle i bobl yn hennach i gwrdd, i gallu mynd am paned, gallu hefyd denu mamau ifanc. Oedd na caffi arall sy'n bellach wedi cael rwnd y gornel, ond oedd e'n lle eitha bach a ti'n methu mynd a pram na dim byd fewn yna. So ni jyst yn teimlo actually fel byddwn ni'n gallu dod â bobl yn hennach a bobl yn iengach hefyd i fewn i gyd yr un lle. A creu y hwb na. Yeah. A siwt brofiad oedd e i ti i ddechrau busnes? Yn amlwg nes ti wneud y penderfyniad i fynd amdani, ond disgrifia dyddiau cynnar na, os lici di? Ar y dachrau, fi'n un o'r pobl na fel, fi ddim yn rhoi lot o feddwl, gormod o feddwl mewn i beth gallai fynd yn wrong. Right. Mae well fi just twlu'n un o'n fewn a wedyn meddwl amdano fe wedyn, a wedyn mae gŵr fi yr hollol opposite. So, yn amlwg iddo fe, oedd e bach fel, oh gosh, beth mae'n neud, ond o'n i jyst yn teimlo fel, snanau drial, byddai byth yn gwybod. A fi wastad yn mynd ar y motto, if you don't try, you don't know. Yeah. A mae well bod fi wedi trial a ffeili a ddim trial y gwbl. So o'n i jyst yn meddwl, mynd amdani, gweld beth o fe fel. A wnaethon ni dechrau Halen a Pupur yn wreiddiol mewn caffi lot yn llai rownd y gornel. A just cael siwt gymaint o gefnogaeth yn lleol. A o'n i hyd yn oed yn cael bobl yn trefeili i ddod ato ni. A erbyn diwedd, o cwpl o bobl o'n i'n ffrindiau agos gyda plant yn ifanc yn teimlo o'n nhw ddim cweit yn siŵr os bydden nhw'n neud y drive i ddod ato ni, achos os bydde llef ni, achos oedd wedi dod mor boblogaidd. So cyrraedd bron o fod 9 mis neu 10 mis mewn i'r busnes a meddwl, beth yw'r cam nesaf mynd i fod ar gyfer Halen a Pupur. Yeah. A ni'n mynd i aros yn y gwagleb llai ma a just cadw'r busnes yn fach, neu o'n i'n mynd i wneud y cam nesaf, mynd i lle'n fwy a ehangu. Ie. O ti'n ffeindio di'n wneud gwaith ymchwil cyn dechrau'r busnes wedyn? Ti'n sôn am siwt wyt ti a siwt mae falle y bersonoliaeth di neu y gymeriad di'n wahanol. Na, fi ddim yn... Nes ti ddim yn gwybod. Ond mewn ffordd, oedd rhedeg y syniad na y gros y ffordd wedi rhoi blas i ti o siwt bydde pethau gallu mynd. Fi'n credu byddwn ni byth wedi dod fewn i wneud y busnes mewn lle mor fawr a beth i ni nawr. Right. Dim ond achos, o rododd yr caffi bach cyfle
gwych i ni drealu fe trwy'r tymora. Yeah. So o'n i'n gallu gweld, eithon ni o mis Chwefror i mis Chwefror yn y caffi yna, a gallu gweld beth oedd y ffwtfol fel o ran mewn gwahanol misoedd o'r flwyddyn, a sylweddoli oedd gymaint o gefnogaeth gyda ni'n lleol, oedd e'n gweithio trwy'r flwyddyn, oedd ddim gyda ni'r dip na. So oedd e jyst yn rhy fach erbyn diwedd i ni. Ar pa bwynt, mae ti sôn am Chwefror i Chwefror, ar pa bwynt nes ti feddwl, mae hwn yn mynd i weithio, gall hwn fod yn rhywbeth arall? So rhwng dolyg ar flwyddyn newydd, nes i benderfynu hela text i'r person oedd yn rhedeg busnes o'r adeilad yma, a just meddwl, oedd yr adeilad wedi cael ei wneud allan yn hyfryd, a meddwl, mae fe ddim yn cael ei defnyddio fel o ddydd i ddydd, a bydde fe'n lle arbennig i gallu rhedeg y caffi ohono. A just mynd amdani, really, achos o'n i jyst yn teimlo, os na bydd fi'n gofyn, byddai byth yn gwybod rateb. A hyd yn oed tysa'r rateb wedi bod yn nawl a byddwn ni'n gwybod wedyn o'n i wedi trio. A sonia chydig am yr adeilad, achos mae'n adeilad trawiadol yng nghanol Tregaron yn diwy, ond fan y waith oedd mewn i adnewyddu'r lle a be'n union wnaethoch chi? So, wnaethon ni gymeryd yr adeilad wedi adnewyddu'n barod. Oedd Anwen a'i thad wedi prynu'r adeilad ar ôl y Banc Barclays Cai. A wedyn nhw'n wneud y gwaith adnewyddu i gyd. A'n reiddiol fi'n credu'r syniad oedd bydd Anwen yn rhedeg busnes o fan hyn. A nath pethau digwydd o fewn i bywyd hi, a nath e just roi stop arno fe i mynd mlaen fel byddai hi di hoffi. Ond oedd hi dal yn rhedeg busnes arlwyo tu allan o'r gegin yma. A dath y cyfle i drafod ymhellach a falle gallu cydweithio gyda'n gilydd. A erbyn hyn, ni'n rhenti yr gwagle y caffi, ond ni'n dal yn rhannu y gegin. So mae Anwen dal i weithio allan o'r gegin ar y cyd gyda ni. So mae 2 fusnes yn rhedeg allan o'r adeilad yma sy'n wych, a mae fe jyst yn hyfryd gallu gweithio gyda rhywun arall hefyd a rhannu syniadau. A ti yn ymddangos fel bod ti'n driw i dyreiddiau Cymreig a gwerthoedd cymdeithasol. Sut yn union wyt ti'n llwyddo i wneud na? Fi'n credu peth mwyaf pwysig yw, fi'n berson sydd yn bendant yn hoffi cefnogi pethau lleol. Fi'n teimlo bod yn bwysig i gadw rhod i droi yn lleol. A fi'n gymaint ni'n gallu o fewn y busnes. Mae'r fwydlen wedi strwytho rownd gallu cefnogi'r busnes yna yn unrhyw modd dyn ni'n gallu. Mae gyd o'r printio popeth yn cael ei wneud y lleol, ni'n cael y cig o'r bwtcheriad lleol. Mae yna 2 fwtcher yn y dre, so ni'n cefnogi'r 2 nhw mewn ffordd gwahanol. Mae lot o elfennau o fusnesau gwahanol yn dod fewn i beth sydd gyda ni fan hyn. Mae'n gred clywed am sut i ti'n defnyddio ac yn cefnogi'r ardal leol. Mynd nôl i'r ddyddiau cynnar na, o ti'n bryderus o gwbl am ddechrau busnes yng nghefn gwlad Cymru, neu oedd ti'n eitha hyderus bydde hwn yn gweithio? O'n i'n hyderus bod na le i gael yn Tregaron ar gyfer rhywbeth fel hyn. O'n i just yn amlwg, mae yna bach o elfen o ydy am yn ei weithio neu beidio. Ond unwaith welon ni y flwyddyn gyntaf na bod y gefnogaeth lleol gyda ni, fi'n credu hwnna'r peth mwyaf. Os bod gyda ti y pobl lleol tu ôl ti'n mynd i rwyddo, a mae hwnna'n bwysig. Mae fe'n neud siŵr bod chi'n edrych ar ôl yr asgon cefen, really, achos nhw sy'n cadw chi fynd trwy'r flwyddyn. Mae yna gyfnodau brysur yn mynd i ddod pan mae ymwelwyr yr ardal, ond snagos gyda chi'r asgon cefen a sy'n dal y busnes at ei gilydd, dim byd gyda chi. Ond mae'r cefnogaeth yna amlwg yn bwysig, a mae'n siŵr bod nhw'n dod, achos maen nhw'n mwynhau dod, a mae angen ar yr ardal yn y fe. Ydy'n bendant. Ond mae'r hwb na fyd, fel os bydde ti mewn ma amser bod y cwsmeriad mewn am, wneud i sylwi bod yna lot o Gymraeg yn cael ei defnyddio mewn, mae lot o bobl o'r ardal lleol, bobl sy'n dod nôl sawl gwaith yr wythnos am baned, achos maen nhw'n hoffi'r teimlad oedd o fewn i'r adeilad yma. Ond fel wnaethon ni sôn, mae'r adeilad yn iconic, a mae hyd yn oed ymwelwyr, pan maen nhw'n cerdded mewn, mae fe'n rhoi naws cartrefol, sy'n rhywbeth bwysig iawn fi'n teimlo. A ni ma heddi, mae'r hael mas, a mae'n agored iawn ma'n dweud, mae'n le hyfryd. Oes na gyfnodau anodd wedi bod i chi fel busnes? Ydy, yn bendant. So, fel nes i sôn, nath y fusnes dechrau mewn strwythur bach yn wahanol nôl ar y cychwyn, lle o 2 o'n i'n rhedeg, a wedyn erbyn mis Medi 2024, 2023,
nes i cario ymlaen ar ben fy hunan. So oedd hwnna'n gyfnod anodd yn gwneud y transition na o fod yn dwy o'n i'n rhedeg i fod yn un. Ond hefyd, mae yna elfennau arall wedi cael ei adio arno i'r busnes hefyd. So trial jyglo, wneud yn siŵr bod staff gyda ni cyfro yr holl agweddau gwahanol o'r busnes i gyda ni hefyd. Sonia chydig am yr elfen ychwanegol na wedyn. Felly mae gyda ni... So wnaethon ni ddechrau y prif caffi nôl yn Chwefro 2024, a wedyn mis Ebrill 2024 wnaethon ni brynu trailer ar gyfer gallu mynd allan a wneud pethau arlywo ar yr hewl. So Halen Pupur ar yr hewl yw enw busnes na. A wedyn yn Mai 2025 dath y cyfle ymlaen i cymeryd cantin y farchnad lleol. So wnaethon ni cymeryd hwnna ymlaen, a wedyn erbyn leni nawr mae'r busnes wedi cymeryd cam arall. Yn mis Mawrth leni ni wedi cymeryd fan arno ar y prom yn Aberystwyth mwyn gallu gwneud coffi ar y prom fyna hefyd. Ffantastig. A mae'n gyfnod heriol, ni'n clywed am heriau cost y byw enghraifft i bobl a busnesau draws Cymru, ond be fydde ti'n gweud yw y brif her wrth ddechrau busnes, yn enwedig o fewn y diwydiant bwyd y diod? Y brif her i ni, a rhywbeth fi'n credu bod lot o bobl ddim yn sylweddoli, yw taws o VAT. Fi'n credu fi wedi cael sawl sgwrs yn ddiweddar gyda bobl sydd gyda dim syniad yn siwt mae taw yn gweithio o fewn lletygarwch. Yn amlwg yn ferch ffarm, dwi'n deall bod os ti'n mynd i prynu tractor, ti'n talu VAT, ti wedyn gallu cleimo fe nôl a maen nhw'n canslo gilydd allan. Mewn hospitality os dim gyda ti hwnna. Yn aml iawn, fi'n defnyddio yr ratio fel enghraifft, allai i fynd i prynu werth 1,000 o bunnau o stwff, a byddai'n troi mewn i werth 2,000 werth o sales, ond mae 400 o hwnna wedi mynd ar taw, a mae'r 1,000 wedi mynd i brynu'r cynwysion. Dim ond 600 sy'n ar ôl mwyn talu'r costau staff, talu cadw'r adeilad ar agor, a fi'n credu hwnna yw'r prif peth i fi. Mae yna lot o bobl yn gweithio, ti'n brysur a mae gyda ti lot o peth ymlaen, ond dyn nhw'n gweld mwyn cadw hwn ar agor, mae'r rhaid i fi gael yr elfennau yna i ddal hwn i fyny, achos mae hwn, snag yr drws na'r agor, mae fe'n costio i fi. Gyda'r trailer arlwyo, os bod y trailer na'n eistedd am 2 fis, dy ddim yn costi dim mwy i fi, achos mae wedi cael ei dalu am. So, fi'n credu hwnna yw'r peth anodd. Mae'r VAT na yn anodd iawn i busnesau bach. A ti'n sôn fan arwch o'r cyllid, a ti'n sôn am dreth ar werth yn benodol yn y fe, ond fel rhywun sy'n rhedeg busnes, mae rhaid ti'n neud y gwaith marchnata, mae rhaid ti'n rheoli'r staff hefyd. Mae yna sawl elfen iddo fe, yn Yn bendant. Fi'n credu taswn ni... Ti'n goffod gwisgo'r hat ar gyfer lot o gwahanol pethau, achos os dim gyda ti'r cyllid ar gyfer dod mewn y bobl gyda arbenigedd na i allu neud nhw, ti'n goffo cwmpo mewn i neud y pethau na i gyd. So mae social media yn beth mawr a trial neud yn siŵr bod ti'n cadw fyny gyda hwnna. Ond mae hwnna'n job yn ei hunan. A wedyn mae gwaith papur yn job yn ei hunan. Wel, actually mae hwnna gyd yn cwmpo arno fi ar ben hefyd wedyn goffo fod ar llawr gweithle yn gweithio a neud yr oriau. So ti'n gweld bod ti'n neud popeth mewn ffordd, neu wyt ti'n teimlo mwyn i'r busnes lwyddo, mae rhaid ti dynnu ar bobl eraill i symud mlaen gyda ambell i elfen fel marchnata ac ati? Mae fe'n anodd, achos fi'n credu bod rhaid iddo fe ddod, fi'n credu y prif peth fi'n teimlo gyda'r busnes, wnaethon ni dreialu amser wnaethon ni gael grant llynedd i dalu rhywun i wneud elfen o'r marchnata, ond fi'n credu bod beth sy'n digwydd gyda hwnna yw, mae'r teimlad yn mynd i golli. Yn amlwg oedd hi ddim mawr ddydd i ddydd, oedd hi ddim yn gweld y busnes fel oedd e wythnos i wythnos. So bydde pethau'n cael ei roi mwyn cael ei postio, bydde'n aml ddim yn cydlynu gyda beth sy'n digwydd yn lleol ar y pryd. So fel nes i gymeryd yr Owen yn ôl gyda hwnna, achos ni jyst yn meddwl, hang on, dyw e ddim cweit yn gweithio i ni fel busnes, achos ni really angen cyffwrdd â bobl yn lleol ar yr adeg mae rhywbeth mlaen. Mae hwnna'n ddiddorol. Mae'n ddiddorol fel ti moyn i beth ych chi'n cyfathrebu neu'r marchnata i deimlo'n real, hynny yw rhywbeth ych chi'n gweld a'n teimlo ddydd i ddydd yn y lleoliad fel petai. Yn bendant. Fel o'n i'n gweud aml fel weithiau bydde llun yn cael ei bostio o'r counter cacs. Ond bydde fe'n llun falle
bydde wedi cael ei dynnu rhaw wythnosau cyn ni, a wedyn fe'n cael ei bostio achos bydde wedi cael ei rhoi lan yn barod ar gyfer wneud trwy post, ond actually bydde rhain ddim efo ni, a wedyn bydde ti trwy lle mynd, nes i weld post ti, oedd hollol gwahanol pethau ar y counter. So mae rhaid i ti trial hefyd yn aml iawn mynd gyda beth sydd efo ti y dyrnod na. Neu mae fe'n gallu helaf gwen yna rhai cwsmariad i wedyn. Wrth gwrs. A mae'n just peth bach, ond mae fe'n golygu lot i bobl lleol. Mae'n ddorol sio ti di addasu a wrth ti bwrw mlaen dar busnes, ti'n gweld pethau sydd ddim yn gweithio, falle gweld pethau sydd yn gweithio, ond ti'n addasu yn ti. Oedd mae'n rhyw gangymeriadau wrth i ti ddechrau a tyfu'r busnes a os oedd beth oedd yr camgymeriad neu'r camgymeriadau? Fi'n credu mae un o'r prif pethau ar y dechrau, ti'n gallu meddwl, mae angen i fi gael hwn, falle archebu gormod o bethau pan mae'r digwyddiad mlaen yn meddwl, mae fe. Fi'n cofio un o'r merched sy'n gweithio gyda fi, mae'n hen lawr erbyn hyn, mae wedi gwneud lot o catering dros y blynyddoedd. Fi'n cofio hi gweithio fi pan ni'n trial ordro burgers ar gyfer y fan fwyd, a bod ni'n mynd i digwyddiad, a meddwl, my gosh, fi'n mynd i goffa cael X amount o burgers. A nath i just edrych yna fi, a nath i mynd, na gweith. A meddwl, o'n i fel, oes, ac yna sôn o phobl yn mynd i fod na. Di fel, ond ti dim ond yn mynd i gallu syrfo on average 1 burger y munud. So, 1 burger y munud, a bod 2 o'ch yn gweithio, so wedyn mae'n rhan 2 burger y munud. So wedyn, gweithio fe allan, mewn 8-hour day, so ti'n byth yn mynd i allu werthu mwy na capacity ti. A ni fel, my god, hwnna'n gret ffordd edrych yna fe. Hwnna'n ddiddorol, a just perspective yn yma. Mae pobl yn edrych ar pethau mewn ffordd gwahanol. Ti'n meddwl, mae eisiau rhywbeth ni, ond actually, mae fe physically yn amhosib i ti'n... A wedyn, nawr, pan fi'n archebu rhywbeth, fi'n fel, sawl un o'r fi'n mynd i gallu cael dros y counter mewn munud. Mae'n iach yn dweud, cael ti feddwl mewn ffordd gwahanol, ond gallu hwnna cael ei gyflawni'n eitha rhwydd mewn cwmni mawr, lle mae gyda ti arbenigeddau gwahanol yn y fe, ond mae rhai bod yn her i gwmni llai. Ti'n meddwl, le ti ffili cyflogi llwyth o bobl i edrych ar pethau fel na, neu marchnata, neu'r ochr ariannol. Ydy, bendant. Fi'n credu mae hwnna yw'r her mwyaf wedi bod i fi, yw gedio beth sy'n angen arni, ond na le mae fe wedi bod yn help enfawr i ni fel busnes, i cael elfennau gwahanol o'r busnes, so fel y mart gyda ni, mae gyda ni fan hyn, a mae gyda ni y trailer. Os bod rhywbeth, ni'n mynd i digwyddiad a bod ni'n gor-stocio ar gyfer digwyddiad, mae wastad o outlet gwahanol na. Ti'n symud So ni'n gallu shift o stoc trwy'r outlets gwahanol na, so it's byth wast. A fi gael hwnna prif peth, fel merch ffarm, fi'n wastad i cael tyfu lan 1 o 5 o blant a just dim wast. Pawb yn bita bwyd, pawb i cael... So ni'n wastad yn meddwl, gosh, fi'n eisiau bod fi'n goffa taflu dim byd, bod gormod o pethau. So trial dynyddio pethau, wel, mae'r mart yn gret, achos maen nhw'n hoffi cael rhywbeth ar y specials board sy'n bach yn wahanol i beth bydde dyn nhw wythnos i wythnos. A fi'n credu hwnna ddim peth mawr iddyn nhw, ond wedi bod yr un person am 18 o blynyddoedd, oedd yr exactly un peth ar y menu bob wythnos. Ond, ni'n mynd mewn a ni'n falle 2-3 special gwahanol arno. A mae nhw'n sy'n meddwl bod e'n gret, ond mae fe'n ffordd gret i ni hefyd i gallu symud y stoc yn rownd. A hefyd, dynyddio y specials board lawr fan hyn yn y caffi hefyd yn neud yr un peth. Diddorol. A ti'n sôn am dy gefndir fel merch fferm, ynddo fe? A yn amlwg, mae yna ddylanwadau fyna, oes e? Wyt ti'n teimlo bod yr ysbryd entrepreneuraidd na wastod yno ti? Oedd da ti cefndir mewn busnes cyn dechrau hwn, enghraifft? So beth sy'n gweithio, fi wedi gwneud sawl gwahanol swydd. Fi'n rhywun sydd ddim yn malio troi yn llaw at unrhyw beth. Nes i adel ysgol a nes i wneud milfeddygaeth i ddechrau am 3 blynedd, so nyrs milfeddygol. Wedyn nes i allan i Seland Newydd yn 18 i weithio. A oedd yn ifanc ar y pryd, o'n i rioed wedi hedfan, so mynd allan i Seland Newydd a gweithio am 6 mis, so oedd yn gam mawr ar adeg ni. A wedyn dyn nôl gweithio ar ffermydd y Prifysgol Aberystwyth, wneud holl gwahanol jobses o ffidio lloi wyna i dreifo tractors. So fi wedi wneud bach o popeth o ran yr ochr hynna. A wedyn, ar ôl cael y ferch hynna, penderfynu mynd mewn i wneud job oedd yn siwto'r oriau'n well, a mynd mewn i Tregaron. A beth sy'n fyna am 10 mlynedd, wneud gwahanol swyddi fel gweithio tiol y bar, yn gweini bwyd, gweithio ar y brynfa. So, sawl elfen gwahanol rhedeg busnes, ond gyda busnes rhywun arall yn dyfa. So, hwnna'n brofiad da o allu, ti'n gwybod yr
pethau sy'n angen arno ti roi at ei gilydd mwyn neud e. Ond mae'n wahanol pam ti'n delio gyda arian dy hunan a mae'r dewis diwetha yna arno ti. Fi'n credu hwnna yw'r peth mwyaf. Ond fi yn teimlo fel bod fi'n rhywun sy'n mentro. Nes i fenni jyst ar ôl, oedd y ddwy ienga gyda fi, y ddwy ferch ienga yn agos iawn 15 mis rhwngddyn nhw, a oedd y ddwy yn y nursery gyda'i gilydd, a oedd pris Helen o ifan mor aruthrol, penderfynu, allai ddim yn cadw gweithio a talu'r pris yma, a wedyn mynd i werthu cynnwch harddwch ar-lein, rhywbeth ar y pryd ni, oedd yn newydd iawn i lot o bobl yn lleol, a pobl yn meddwl, oh gosh, be mae hi'n neud? A neud yn dda iawn a fod yn llwyddiannus gyda fe am y 2 flynedd cyntaf, achos hwnna oedd y prif ffocws i fi. A wedyn, fi'n credu nath hwnna roi elfen o fi yn gallu mentro a neud rhywbeth os bod fi'n rhoi meddwl fi arno fe. A wedyn pam dath y syniad o ran neud y caffi wedyn, oedd gyda fi yr hwb na'n yn hunan i meddwl, okay, fi'n gallu neud hwn, fi'n teimlo'n gryf i fi mewn i hwn. A eto'r elfen o, mae well da fi wedi trial a wedi ffili na bod fi heb trial y gwbl yn dy fe. Mae'n sŵr fel bod y dylonwadau cynnar na a tymod, yn arwen lan at dechrau'r busnes yn bwysig yn dweud. Ond hefyd, mae'n sŵn fel bod ti wedi cael y profiad no a ddechrau rhywbeth, cael blas ar rhywbeth, a falle bod e'n haws wedyn i gymryd risg agor caffi. Fi'n credu hwnna oedd e, fel mae'r elfen risg na wastad na, ond falle bod fi ddim yn gorfeddwl fel bydde lot o bobl. Fi ddim yn un sy'n gorfeddwl gormod, ond mwyn i fi ddim wneud hynna, fi'n gofio cadw'n hynna'n fusu. So mae'r ffaith bod gymaint o elfen yn gwahanol o'r fusnes. Mae nhw gyd yn cadw fi'n brysur mwyn bod popeth yn troi, a mae'r cogs i gyd yn gofio cwmpa mewn i lle mwyn iddo fe droi. A falle bod ti wedi cael y hyder achos bod ti wedi gweld pethau'n gweithio dros amser, a wedyn mae'n rhoi fwy o hyder i ti neidio mewn i rhywbeth, ond falle ddim cweit neidio mewn i fe fyd, achos ti'n gwybod neithau weithio. A i ti wedi derbyn cefnogaeth fel i fi'n deall gan yr ochr mentro o llwyddo'n lleol. Be'n union ges ti? Pa fath o gymorth ges ti? A siw nath hwnna ddylanwadu ar y busnes a arno ti'n bersonol? So'r prif beth wnaethon ni, pam agores i gyda'r addio na, pan nes i wneud yr elfen na, nes i fynd mewn i'r llwyddo'n lleol ar elfen mentro, just cyn i ni ddechrau y caffi. A gath yr arniau na i roi tuag at y brandio. So, fi'n credu hwnna oedd y secret sos ar gyfer wneud yn siŵr bod pethau yn dechrau'r droed iawn, ond wneud siŵr bod y brandio yn gryf, a bod ni'n mynd mewn i'r brandio gyda cysondeb. Fi'n gweld lot o fusnesau eraill a meddwl, mae cwpl o pethau, dwi ddim yn gyson, a fi'n credu bod hwnna wedi bod yn peth mawr i ni, bod y logo yn rhywbeth oedd yn aros allan, bod yr enw yn rhywbeth trawiadol a rhywbeth Cymraeg, bod ni wedi cadw hyd yn oed lawr i pethau bach fel bod y ffont ni'n defnyddio trwy popeth ar-lein a bwydlenni ni a pethau i gyd rhywun fath. So pan mae pobl yn gweld maen nhw'n gwybod mae Halen y Pupur yw e. A bod y logo yn hwyl, ond ti'n gwybod pwy fusnes yw e heb bod ti'n gwybod gweld yr enw. Mae'n broses diddorol datblygu brand. O ti'n teimlo bod ti yn gallu arbenigo'n hwnna neu oedd angen i ti dynnu ar help pobl allanol er enghraifft i wneud ti feddwl yn wahanol a'n greadigol? So wnaethon ni dal i rhywun i helpu ni gyda yr holl elfen o'r brandio na reit ar y dyddiau cynnar. A nath hi gario ymlaen i helpu ni, ond fel wedi si wedi, nath e ddod i pwynt lle oedd rhaid i ni tynnu hwnna oddi arni, achos oedd e ddim digon yn twtch ar lefel lleol ar adeg iawn. So oedd just ffeindio'r balans yn un siŵr, reit, wel, ni wedi defnyddio gymaint allwn ni o'r elfen yma, a mae wedi helpu ni lan hyd rhyw fan, ond mae rhaid i ni nawr cymeryd rwan yn ôl hefyd. Ti wedi gweud na cwpl o weithiau, lle ti wedi derbyn help allanol, yn wedig ar ochr marchnata falle, o ti'n teimlo bod rhaid ti aros yn agos ato fe, achos bod angen iddo fe fod yn cynrychioli'r ardal mewn ffordd. Mae hwnna di taro fi falle cwpl o weithiau yn barod yn ystod y sgwrs yna fa. Cwestiwn cynta, lle ti'n gweld y busnes mewn 5 mlynedd? Sa'n credu allai ychwanegu lot mwy ato fe, just cadw wneud beth ni'n neud.
falle ffeindio, ni dal yn treialu gyda Halen y Pupur ar y prom, a fe yr tymor cyntaf lan na. Bydd rhaid ni ail eistedd lawr erbyn diwedd y tymor a gweld beth yw'r sefyllfa gyda hwnna, a ni'n mynd i gario ymlaen gyda hwnna, neu oes rhywbeth arall allwn ni'n neud gyda'r fan, achos yn amlwg ni wedi prynu'r fan, a bydd rhaid ni'n neud rhywbeth gyda fe erbyn diwedd y tymor. Pyn yma fe'n mynd nôl i'r prom neu beidio, bydd rhywbeth yn dod oddi ar hwnna sy'n ni'n meddwl. Gres. A beth yw'r hoff beth am redeg busnes yng Nghymru? Just yr cymuned fi'n credu. Mae'n bwysig. Mae cymuned yn bwysig. Tynnu pobl at ei gilydd. Ydy, bendant. Enwa un busnes yng Nghymru ti'n meddwl sy'n smasho fe ar hyn o bryd? Anifendod. Pam? Achos mae gyda hi teulu ifanc, fel fi'n credu, achos mae gyda fi plant ifanc hefyd, ond mae rhaid hi'n iawn ar y fi hyd yn oed. A mae'n anodd gyda plant, fi'n credu fod pobl yn gweld tywed yn aml iawn, mae'n fynd i hyn, mae'n ei llall. Dyn nhw'n gweld y popeth sy'n goffa cael ei roi at ei gilydd mwyn neud i hwnna i ddigwydd. Maen nhw dim ond yn gweld snippets o'r fy Wedi'i a meddwl, mae'n absolutely smashing it. Dim yn gweld fel pam ti'n actually mewn meltdown mode. Dwi'n just yn gweld y pethau gret. Ond mae hi'n gallu, mae gyda hi ffordd gret o roi y twist gwahanol na i ddangos bobl yr elfen bach o struggles hefyd. Nes i addo bod ni'n cael hoi o'r cwestiynau dofn, ond mae rai fi mewn i hwnna. Pan o ti'n meddwl am y busnes, o ti'n meddwl am, yr lifestyle, yr heriau, yr ffaith bod ti'n magu plant, pan o'n edrych ar yr math o busnes o ti'n moyn rheoli ar rhedeg? Wel, oedd yr oriau'r caffi yn bendant wedi cael ei wneud rownd y plant. Achos o'n i'n teimlo bod yn bwysig nôl i fel nes i wedi, amser oedd ddwy ifanc yn nursery, oedd y costau yn orythrol, felly oedd trial cael rhywun arall i watcho ar ei ôl nhw, oedd e just ddim yn bosib. So, achos bod 4 o ferched efo fi, oedd trial goffod cael rhywun i fynd a 4 o'n nhw mewn un go yn job a hanner i'r person na. Felly, os bod fi'n gallu mynd yn o'r ysgol a codi yn o'r ysgol a dal gallu mynd yn nhw i'r gweithgaredda ar ôl ysgol, oedd hwnna'n bwysig i fi. Felly na pam, wnaethon ni benderfynu ar yr oriau 9-3. A wedyn, ti'n sôn am heriau menywod mewn busnes er enghraifft. Os gyda ti rhwydwaith o ffrindiau neu menwod, wyt ti'n cael sgyrsiau am yr busnes a datblygu busnes a yn gallu rhannu syniadau gyda falle? Oes, yn bendant. Fi'n credu mae grŵp o ni'n siarad yn aml iawn amdan sut mae'r struggles a pethau gwahanol ti'n goffa wneud o fewn y busnes. Ond nôl i fel, ni'n rhannu gegin gyda Anwen. A fi'n credu mae hwnna'n briliant. Mae wedi bod yn briliant i fi, achos fel mae hi'n person gret. Achos bod hi ddim yn financially tidy business fi, mae'n rhywun briliant i gallu bounce ideas oddi arno. So falle byddai'n dolan idea tra bod fi'n ganol wneud rhywbeth yn y gegin, byddai'n twli'r idea dy hi, wneud hi dwlu'r idea beth mae hi'n meddwl o fe. A mae'r syniad yn blyguro fyna. Yn aml iawn, tra bod hi'n prepo rhywbeth a fi'n prepo rhywbeth. Oes rhaid ti fod yn ofalus bod ni ddim yn dwy'n y syniad? Na. Mae'r trust na. Ydy. Na, mae'n gret. Mae'n gret gallu cael rhywun i bounce o'r ideas na. Nôl i'r quickfire. Sori mna. Os na fydde ti'n rhedeg busnes be fydde ti'n neud? Ffarmo. Gred. Os na rhywun mas na yn gwrando a meddwl mi'n stryglo gyda'r rhedeg busnes fan hyn, be fydde ti'n gweud wrthyn nhw? Just siarad. Fi'n credu bod na ddigon o gefnogaeth gael mas na nawr am ddim. Trwy pethau fel entera, ble ti'n gallu cael yr help na. Mae pobl arbenigedd mewn gwahanol pethau a meisydd gwahanol, lle maen nhw'n gallu dod mewn edrych ar y busnes a helpu. A fi'n credu bod siw gymaint o bobl yn stryglo heb cael y sgwrs na. A hefyd, falle, fel nes i sôn, mae Anwen yn person, os bod dy fi rhywbeth mi'n poeni am, allai rhannu hwnna. A just cael rhywun sy'n fol yn gwrando a falle rhoi safbwynt gwahanol ar sefyllfa. A mae'n bwysig hefyd treulio amser yn edrych ar y llwyddiannau. A amser ti'n ymwneud â'r busnes o ddydd i ddydd, mae'n rhwydd anghofio beth sy'n mynd yn dda, beth yw'r llwyddiannau yna. Wyt ti'n gallu edrych nôl adle wel chi'n positif ar y siwrne? Dwi'n bendant. Ydw. Beth sy'n neud ti'n browd o'r busnes, neu beth ti'n fwyaf falch o? Fi'n credu ffordd mae fe wedi tyfu a'r ffordd mae'r tîm wedi tyfu hefyd. Mae yna bethau wnaethon ni pam symudon ni fan hyn i ddechrau, byddwn ni wedi newid erbyn hyn, fel y layout, sut ni'n gwneud pethau yn y gegin,
Ond erbyn nawr, mae pawb yn gyfforddus, mae'r staff mwy gyfforddus. A hefyd, oedd yn brofiad i fi fel i rheoli staff, rhywbeth o'n i erioed yn unig goffro wneud o blaen. Oedd staff gyda fi, o dan o fi yn y swydd o'n i ynddo o blaen, ond os oedd rhywbeth yn digwydd, oedd wastad yn mynd nôl i'r person yn i'w chlan. Les fan hyn, fi yw'r person na, so mae fe gyn cwmpo'r ysgwyddo fi mwyn unrhyw sefyllfa sy'n codi, bod rhaid i fi sorto fe. Yr accountability na. I ti'n teimlo bod ti wedi dysgu am dy hun wrth ddelio gyda staff? Dwi'n bendant. Mae yna lot o bethau, falle blwyddyn yn ôl, o'n i'n neud yn wahanol i beth bydden ni wedi neud fe nawr. Fi'n edrych arno fe o safbwynt hollol wahanol erbyn hyn. Mae'n ddiddorol. A edrych ar y llwyddiannau, be mae llwyddiant yn eilygu i ti nawr? Bod bobl dal yn dod trwy'r drws a bod nhw'n dod ôl tro ar ôl tro. So'r elfen gymunedol na to. Oedd i balans teuluol na'n bwysig hefyd? Ydy. Fi'n credu bod hwnna'n bwysig fe bynnag ti. Ond mae'r plant yn joio dod efo fi. So fi'n mynd ôl i fel, fi wedi gweud y stori mae cwbl o weithiau i bobl. Nes i dal i fynd bant gyda'r plant am 3 diwrnod haf llynedd a meddwl mae dyna beth bydde highlight i gwyliau haf nhw. A mynd yn nhw bant a meddwl, greit, mae ni wedi cael 3 diwrnod lyflu bant. A wedyn gofyn nhw noson cym yn ôl i'r ysgol yn mis Medi, be chi wedi joio mwyaf sy'n gwyliau haf. Yn meddwl, maen nhw'n mynd i weid yr gwyliau yma. A nath nhw'n droi rownd y gweithio fi, mynd ar y fan fwy gyda ti'r shows ma, ni wedi joio mas draw. A nath y 2 ienga gweud ar gwahanol diga. A ni'n fel, so fi'n cael mwy o shows i angen arno fi, dim tal i fynd mant. Ti wedi gael yn ei shift fan hyn cyn bod hir, fi'n siŵr. Os oes rhywun am ddilyn llwybr tebyg i ti, beth yw'r peth bydde ti'n gweud wrth nhw ganolbwyntio arno yn gynta? Brandio. Efe? Ie. Cael y stori yn glir. Oes yna unrhyw agwedd o'r gwaith na ti'n teimlo os i angen cael yn, trwy'r amser a cael yn iawn, fel o ti enghraifft yn glir ar beth oedd y cynllun hir dymor ar y pwynt na, neu o'ch chi dal i edrych ar yr fan a'r syniadau eraill? Oedd y prif ffocws oedd y caffi, oedd y fan just yn rhywbeth nath digwydd dros nos. Eto'n syniad nath codi, dod i'r meddwl, a o fewn yr wythnos oedd y fan gyda ni. So oedd ddim yn rhywbeth wnaethon ni eistedd arno'n hir iawn. Iawn. Ond ti'n teimlo bod y brand wedi gweithio bod chi wedi arallgyfeirio mewn ffordd? Na jyst rhoi elfen bach ychwanegol na i'r fusnes lle o'n i'n gallu mynd fe tu fas i cyffiniau wal y caffi. Gret. Ni'n agosau at ddiwedd y fod, ond cyn i orffen, licen i holi ti am y dyfodol. Be sy nesa i Halen y Pupur? Just cadw wneud beth ni'n neud, fi'n credu. Cadw i bildo'r beth ni di llwyddo'n barod. Gobeithio fel mae'r plant yn mynd yn henach gyda fi, falle dy mewn rhyw fath o elfen i allu agor fi nos yn y caffi. Mae hwnna'n rhywbeth bydden ni wir yn lyco wneud yn y dyfodol, ond ar hyn o bryd, yn amlwg gyda'r plant mor ifanc, mae fe just ddim yn bosib. Gormod. Rhyw fath o elfen o rion bistro neu rhywbeth fel la ti'n sôn am? Rhywbeth fel bod bobl yn gallu dod, achos ni'n neud rhai nosweithi a fel bottomless brunches ar dydd Sul bob yn hyn, ond fi'n credu bydde falle ar nos Wener yn nos Sadwrn fel wneud bwyd rhywbeth bach yn wahanol yn gweithio. Wnaethon ni dreul i fel llynedd, ond mae jyst yr amser a fel fi'n goffo roi'n hunan i wneud y swydd yna yn aml iawn. Achos fi ddim yn un sy'n lyco twli staff fi mewn i rhywbeth newydd heb o fi na gyda nhw yn lliwio fe. Sydd yn anodd pan mae gyda ti plant, achos yn amlwg maen nhw'n goffod wedyn fod gatra gyda dad tra fod mam yn neud beth mae hi moyn neud. Wrth gwrs. Chi deall pan bydde ti moyn aros yn agos at bethau, ti'n modd? Ni di edrych ar y llwyddiannau, ni hefyd di adlewyrchu ar y gwersi, ynddo fe. Oes dati darged neu garreg filltir ar gyfer y busnes? Fi wastad yn gweud bod be bynnag amser nes i ddechrau'r busnes harddwch ar-lein, nes i weid 3 blynedd, bydd rhaid fi wneud am 3 blynedd cyn bod fi hyd yn oed yn gallu eistedd lawr a edrych a meddwl, yw hwn yn cario ymlaen i beidio. Ond fi'n teimlo bod 4 blynedd fi yn dechrau bob tro mae elfen newydd yn dod mewn iddo fe. Achos ti fel, mae'r outlay ar gyfer wneud hynna, a wedyn ti'n goffod rhoi 2 blynedd i'r hwnna wedyn i weithio gyda popeth. So fi'n credu fi dal, o mis Mawrth leni ers fi gymeryd yr Halen y Pupur ar y prom. Credu mae 4 blynedd fi'n dechrau eto. Wyt ti'n mwynhau e? Ydw.
Byddwn ni ddim yn neud e, sy'n ni ddim yn mwynhau e. Na, felly gweld wrth y wein di bod ti'n mwynhau e. Mae'r lleoliad yn ffantastig a nes i goffi da i fi na'n hefyd, so mae eitha da yma. Wel, Morfudd, diolch yn fawr iawn i ti am gael i ma heddi, gwerthfawrogi'r sgwrs a'r mewnwelediad hefyd i'r busnes a deall mwy am sut ti'n rhedeg y busnes, felly diolch yn fawr iawn i ti. Cadwch lygad allan ar gyfryngau cymdeithasol Halen a Pupur am ddiweddariadau, mae hi weld bod pethau'n mynd o nerth i nerth i chi. Diolch i chi am wrando'r Momentwm, The Making of a Business. Cofiwch wasgu'r botwm subscribe ar ba bynnag platfform ych chi'n gwylio neu gwrando er mwyn clywed mwy o straeon am fusnesau yng Nghymru. Welwn i chi tro nesaf.